Jalan-jalan ke Kampung Rawa. Jangan lupa beli soto. Gelagat lu kayak jawara, tapi jidat lu kayak lato-lato. Jangan lupa dicocol YouTube-nya Palang Kutu Gentar. Hei, ini ada apa-apaan? Gue merangkap kampung gua. Oh, mari beri salam dong. Bang, mohon maaf bang, saya pengen beri salam. Abang udah nyerocos aja kayak petasan. Sebelumnya saya ucapin dulu nih bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sini nongkrong nggak apa-apa. Bang, burung dari di atas papan. Yang nongkrong makanin tape. Siapa saudara di depan? Rombongan Bang Rizky sama orang tuanya baru pada sampai. Tukang jamu makin deket jam. On kedondong di pinggir batu. Oh, ada tamu baru datang. Tolong dong bang, bukain pintu. Lu kira si pembantu, lu bukan pintu. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada noni. Dari dulu nih ngikutin tradisi. Gua kagak mau tahu satu lu datang dari mana mau kemana. Orang kampung juragan gua kudu permisi. Oh, jadi kudu permisi bang Rizky sama orang tua rombongannya. Lah kudu. Bang, makan sekutang di pasar Jumat, mampir dulu ke Keramat Jati. Artinya? Bang Rizky datang, mohon sekali hormat, mohon sekiranya abang terima dengan senang hati. Ya, sekiranya begitu. Bang, ke pasar Jumat beli lemari, tapi saya rusak daun kuncinya. Kagak salah abang datang kemari, saya pengen tahu maksud dan tujuannya. Waduh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya Bang Rizky sama orang yang barang bawa datang kemari. Mau nyuci piring lo di mari. Waduh. Ngapain? Ngapain? Tanya ngapain lo? Ini bang lu ada tekan. Tekan. Abang datang kemari datang ngapain? Mau cari siapa? Namanya siapa bang? Namanya Nurul. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran itu Mpok Nurul di dalam, nggak bakalan Bang Rizky yang udah ganteng saya bawain kemari. Bang, tahan dulu. Minum kopi di tengah hari, jangan lupa selap pasirnya. Kagak salah Bang Rizky datang kemari, tapi saya Mpok Nuril, dia yang punya. Waduh, Bang, ada yang punya. Berapa ya Bang Rizky? Gimana Bang Rizky? Apa kita balik? Kita kawinin janda pengkolan. Waduh, jangan lah. Gimana terusin jangan? Terusin. Tanggung jawab, amplopnya tambahin. Waduh, Bang Rizky tadi bisikin saya nih bang. Apaan? Curug kuburan Cina, kuburan Islam Bang Rizky yang ngajiin. Terus? Biar kata itu Pok Nurul udah yang punya ini Bang Rizky tetap bersikeras bakal jadiin. Buset, bakal. Minggir lo. Gua mau nanya sama lo. Lah? Pok Nulur mana lu? Nurul. Nurul mana? Nurul. Emang bapaknya kagak punya? Namanya siapa bapaknya? Nama bapak Gua siapa? Nurul aja lu. Gua takut salah masuk. Gua takut dia salah. Sama gua aja siapa bang? Hah? Nah. Bu, tanya temen Abdul Hamid. Bapaknya siapa? Bapak Abdul Hamid. Lu. Bang, namanya Pok Nurul bin Baba Abdul Hamid. Apa benar di sini tempatnya? Bapak Abdul Hamid. Iya, tanya lu, tanya Udah lu pasti punya bapaknya. Siapa engkongnya? Waduh. Lu katanya lu. Apaan lu? Pelan-pelan, Bel. Emang gimana? Namparnya pelan-pelan. Kita main palang pintu Terus? buat ngelestarin kebudayaan Betawi. Terus emang gimana? Ini bohong-bohongan sini. Contoh ke temen gue nih. Ya. Gitu. Nggak boleh kayak begini. Aduh. Boleh. Ini gua mau tanya sama lo. Iya. Ini main palang pintu. Main palang pintu. Pakai duit beneran apa duit bohongan? Ya dibayar atau masih beneran. Nah makanya gua taboknya beneran. Waduh. Ya sekarang bagaimana? Dah lanjut. Bang, tar dulu, masuk kampung sini nggak sembarang masuk. Lantas. Ikan betutu pasti ditusuk, dalam kali kudu buangnya. Palang pintu belum ngizinin abang masuk sebelum abang turutin persyaratannya. Oh, waduh, Bang Rizky, kalau pengen dapat perempuan sini kudu ada syaratnya katanya. Kudu bisa belenggo, bukai kembang, sama main silat. Jangan takut bang, orang condet dari dulu selangkah dua langkah namanya main pukul dia pasti dia bisa bang. Oh enggak, main silat ya. Pukul beduk pale lu. Bang jangan kata palang pintu, palang kerete. Dia yang gigitin. Kalau emang abang pengen begitu sampai mana bakal dijadiin? Bintang sawan awan hitung 1001. Berapa banyak abang punya jagoan terpaksa jagoan Bang Rizky hadapin satu-satu. Bang kuda lumping dari Tangerang ngedepin mata cari menantu. Pasang kuping abang terang-terang. Nih hadapin jago sini dulu satu. Waduh, mau kayak cemong main di empang kan cepat jangan abang matiin. Ngomong emang gampang, cepat abang buktiin. Gondrong, kasih unjuk. Mana lu? Banyak. Apaan? Kasih unjuk yang mana? Lu pengen tahu gua palang pintu? Gue pengen tahu. Bang, bulan ruwe jangan dihitung, baca ngajinya kudu pelan-pelan. Terus? Bang, malu sama ruang Bang Pitung kalau nggak bisa ngaji main pukulan. Coba gue pengen tahu. Musik. Ya enak loh, siapa namanya? Bang Rizky. Bang Rizky enak lu ngiringin. Masa gua kata Bang Monyet? Ganti apaan? Ariel. Ariel. Musik. Cukup bang. Lama mau sebentar sama gue bayarannya gocap. Oke. Gue bayarin aja, gue jujur. Oh, jadi abang palang dadanya? Palang pintu, Palang pintu. Ya, abang mau palang dada, mau palang pintu, palang kereta, ayo patah-patahin. Terus, kalau lu mau tahu yang namanya jawara nih, cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Musrik. Musik. Oh, udah ganti. Cukup. Udah, gitu doang. Kalau mau banyak nonton YouTube-nya. Apaan? Palang pintu bentar. Wah, promo lu. Gimana bang? Itu. Alhamdulillah. 20.000. Udah 20.000. Apa tuh suruh mana, Gor? Lu duluan. Gua ngambil duit. Mana nih palang pintu yang udah dirubuhin? Lah gua. Lah lu. Iya. Lah anak kecil. Remehin lu. Anak bontot dikasih golok. Terus minta apa-apa kudu turutin. Terus belum melotot ntar gua colok ntar biji mata lu gua keluarin. Bang, golok gua golok tajam, pagi biasa siang di gerinda. Ngomong depan gua jangan kebanyakan kejemplok-plok, bini lu jadi janda. Bini lu nak, lu goblok. Bini lu jadi janda. Bini gua jadi janda. Bini gua mau lu ya. Malolin lu. Lu jangan bobo tentang gua bini paru paling-paling. Ayo. Main sekeluarga, main sekeluarga. Anak mana lu? Bang, kan foto jatuh di lapak tangan jurus tangan lupa. Ngomong depan gua jangan kejeplak, ntar batang leher lu gua kampak. Waduh, batang leher gua kampak bini lu. Ntar polisi siapa yang mau ngepanin? Hah? Ntar bunyi petong bawa pelor 12 kantong. Jauh gua tembak, dekat gua potong, nyari bang el ngeletak biar anak hadro yang pada gotong. Waduh, nah, kalau itu cocok, nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Ada kerjaan lu, nggak apa-apa. Bang, terakhir kali gua bilangin beliin saya peci hitam buat dipakai di hari lebaran. Saya benci abang namanya berantem dengan pakai jari kali persaudaraan. Nah, namanya abang ipar sama ipar begitu damai itu tadi lu. Buset, lu bohongin gue. Lu anak durhaka lu. Ayo dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata turun di jempol. Ayo. Ini hari nggak usah banyak tanya, banyak cinta gini buktiin siapa yang bakal benjol. Gua kagak tega lawannya ada ipar gua. Coba buka. Ayo. Ayo buka. Sampai berdarah ya, baru salah gede. Gua pada BPJS gue. Bas! Awas! Bas! Awas! Masuk, Kak. Masuk. Apaan? Yang bayar siapa itu masuk penjara lu, goblok yang ada. Yang bacok, PA ya. Nah, harusnya sini. Awas kaki lu. Itu bego kayak bongkong. Dengerin, kemarin orang megang duit palang pintu di jalanan mati. Kenapa? Bang berantem yang nyemotin duit. Ayo, Jangan. Goblok, bego kan temennya lu bot. Pendigoreng. Abang lu bisa kawin. Gue lanjutin. Apa? Kasih masuk Bang Rizky. Kagak. Masuk aja lu. Kagak ada nanti ya. Hadepin dulu nih. Mau ngapain juragan lu masak? Masuk. Masak. Lu mau ngapain? Ebang dulu rawat tempatnya angker, sekarang jadi tempat pemancingan. Terus? Ebang lu kalau bawa jawara yang keker jangan kayak orang cacingan. Apa lu kate? Bang, emang benar dulu ini tempat nyangker sekarang tempat pemancingan. Oh, begitu. Bang, pemancingannya ada di kali pasir. Biar kate gue jawara yang kagak kayak cacingan, tapi cewek sini banyak ngasih. Oh, mama tadi minta WA. Tadi minta foto. Oh. Tadi barusan lu bilang apa? Kayak pasir. Barusan pergi buang ludah. Ebang di sini gonggo, di sono gonggo, gonggo hitam jangan abang matiin. Maksud lu? Abang jago, saya lebih jago, mending kita berantem buat ngebuktiin. Bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mati turun ke hati? Oh, begitu. Nyari mau sampai cerita bang, kita buktiin siapa yang mati. Jadi, Jadi, pasang kebo-keboan lo. Gol. Gor. Jauh banget. Maaf ya. Berantem. Berantem. Lumayan dong, lumayan. Lu main-main aja gua ditabok lumayan. Kan bayaran paling gede lu, Cing. Siapa lu? Bayaran gocap Lagi. Pelan-pelan aja. Biasa aja dulu. Bini lu gua ambil ntar lu. Heh, heh. Bilang-bilang disko-disko. Belum sejuta jangan kemudian. Eh, gue dibayar sama Bang Rizky mau beneran. Mataku. Mataku pulang dulu. Lawan di ngambek nangis. Ya beneran PA colok gua batak gua. Ini laki anak cuma tak colok. Lawan lu. Oh, gue. Tara. Lo kalau main biasaan Bel. Main jangan pakai wig. Wah, asli Nih, Balik, balik. lagi sampai juga mau beneran bego. Bayar berapa lu? Cacat gue. Eh, Gun. Heh. Heh. Ha. Ha. Gua bego beneran. Jadi gerbang terus nih. Alhamdulillah. Lu apaan, Jing? Merah. Itu mah uang monopoli. Wah, cakep. Lo tadi menang apa kalah? Jatuh apa kalah lu? Kalah. Kalah. Kayak gimana jatuhnya? Ya, kaki goblok lu. Mana jago-jagonya? Mana jagoannya? Masih ada satu lagi. Jadi lu jagonya? Apaan, Bang? Lu jagonya? Bang, kalau nyari jago nggak ada bang, gua mundur. Kalau nyari ganteng, gua maju bang. Wah, yang begini. Orang kampung sini tahu siapa gua bang. Siapa, Bang? Lo dengerin nih bang ya. Ya. Orang kampung di Palu, jangan lupa beli gue. Ya. Bilangin juragan lu ya, nggak gampang dapet mantan gue. Wah, Bang. Mantannya Mantan ini. Lu matang majikan lu kang kang. Jalan-jalan ke kampung Rawa. Jangan lupa beli soto. Gelagat lu kayak jawara, tapi jidat lu kayak lato-lato. Bang paling enak makan soto. Iya. Cuci mulut pakai gerondong bang. Oh, begitu. Kata tampang gua apa? Kalau lato. Iya. Tapi mah perempuan sini minta gendong bang. Wah. Gaya lu. Budaya lu ketemu Mau apa lagi Bang bang? silaturahmi bukan cuma ada di lebaran, kalau perlu dengan kesabaran. Menang kalah bukan jadi ukuran, mending kita jadi bersaudara. Oh, terus tadi aja bilang ya elah. Wah, stop, stop, bacot. Mamang sama adek. Bangun lu. Mukanya. Lawan. Pulang, pengen pulang, lawan. Gue pikir jawara, katanya tulang rias. Lu nggak bawa yang begini nih. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.